Komið þið sæl, við heilsum ykkur að austan. Við ætlum að hefja leikinn í kvöld á Stöðvarfirði og heimsækja gallerí Snærós sem hefur verið starfræktar í tæp 30 ár. Reyðarfjörður breytir svip þegar tökulið Fortitude þáttanna kemur í bæinn. Við kíkjum á tökustað. Við verðum aldrei of gömul til að leika okkur. Við hittum 2 leikjasérfræðinga sem að komu til að kenna Austfirðingum. Á þrepi í Eiðaþinghá er rekin sútunarstöð. Við kynnum okkur aðferðirnar. Hjónin Sólrún Friðriksdóttir og Ríkharður Valtingóir hafa rekið gallerí Snærós á Stöðvarfirði frá árinu 1988 og er það eitt elsta listagallerí á landsbyggðinni. Ríkharður er frá Austurríki en Sólrún er innfæddur stöðfirðingur og hafa þau selt eigin verk og annarra í galleríinu gegnum tíðina. Það kom þannig til að við fluttum hingað austur, við byggum í Reykjavík og fluttum hingað austur árið 1985. Þá vorum við með börnin okkar lítil og við mistum húsnæði sem við vorum með og þannig við ákváðum að fara hingað austur og ég ætlaði að prófa að kenna hérna af því ég hafði tekið myndlistakennarapróf í myndlista- og handíðaskólanum og ætlaði reyndar aldrei að verða kennari sko. En við fórum hingað austur og svo æxlaðist það þannig að við keyptum hérna gamla æskuheimili mitt og fórum að gera það upp. Það var í svolítið slæmu standi og gerðum það upp og það liti svona eitt af öðru. Síðan byggðum við. Okkur vantaði húsnæði fyrir vinnutækin okkar en síðan æxlaðist það þannig við að myndaði svona smá aukarými og einhvern veginn kom bara þessi hugmynd að gera þetta gallerí. Settum upp gallerí fyrir jólin 1988 í pínulitlu rými og þar vorum við vorum bara að selja svona okkar framleiðslu, vorum með myndir og skartgripi og þannig að þetta bara svona byrjaði svona mjög rólega. Svona eiginlega svona skyndi ákvörðun. Og ég er fædd í rauninni akkurat til þar sem þessi vefstóll stendur. Hann er akkurat, hérna var svefnherbergi pabba og mömmu. Þannig nú er ég bara að sitja hér sem Sólrún segist finna vel fyrir auknum straumi ferðamanna, bæði íslenskum og erlendum. Auk þessi nokkuðum að í galleríi komi vinnustaðahópar eða aðrir hópar sem í skemmti- og óvissuferðum. En aðsóknin hefur verið, hún var náttúrulega fyrstu sumrin óskup róleg sko. En fólk var mjög hissa, oft sem var að keyra henni gegn að rekast hér á gallerí. En það var þannig að fyrstu sumrin lengst af þá gat ég alveg verið að vinna meðfram gallerínu, var kannski að vefa eða mála silki eða eitthvað þannig sko. En síðustu árin er orðin meiri trafík, þannig að það er eiginlega svolítið erfitt að ætla sér að vefa eða vinna meðfram því. Af því það er orðin svolítið svona stöðug trafík og af því það er orðið það mikið meira ferðamönnum sko sem fer hér í gegn. Megin upp í staðan eru sennilega grafíkverkin hans Ríkharðs. Hann vinnur mikið í steinþrykk litografíu og síðan í svokallað mezzotintu. Það er svona það sem hann vinnur aðalega núna. Og það er svona megin upp í staðan. Síðan er ég með mín verk sem já, ég vinn oft svona blöndu textílverk. Er að vefa og setja saman vefnað og teikningar og jú, svona vinna svona hefðbundin vefnað líka. En sem ég unnið mikið við silkimálun og var tíma mikið að þæfa ull. En ég reynda núna slæm í bakinu þannig að ég þoli það ekki alveg. Þannig það er svona, já, svo búum við til skartgripi. Ríkharður smíðar skartgripi úr silfri og notar svona svarta fjörusteina. Hann lærði silfursmíði í gamla daga í Austurríki. Áður en hann fór í listnám, þannig það kemur sér að góðum notum núna sko. Síðan komið inn í þetta Rósa dóttir okkar. Hún er aðalega að vinna fugla, íslenska fugla úr leir sem hafa bara gengið mjög vel og flogið víða. Og maðurinn hennar, Stenek, hann er grafískur hönnuður og eru með myndir eftir hann. Það er svona prent eftir hans teikningum. Þannig þetta er svona það helsta núna. En svo breytist þetta stundum svolítið. Við gerum svona bara það sem okkur langar til. Ríkharður er afkastamikill grafíklistamaður og tekur reglulega þátt í sýningum allan heim.
Eftir að hann fór á eftirlaun byggði hann vinnustofu í garðinum sem hann kallar grafíksetrið. Og þar hafa verið haldin ýmis grafíknámskeið og svona fyrir kennara og myndlistafólk og bara verið, já, bara heilmikið í gangi. Sólrún segir galleríið vera nokkurs konar glugga út í heim og hafi þau hjónin mynda skemmtileg vinasambönd og tengslanett vítt og breitt. Já, við segjum það stundum að því við búum hérna það sem að flestir myndu álíta mjög afskekt, þó það sé kannski afstætt. Síðan náttúrulega fáum við heimsóknir frá fólki bara allstaðar að úr heiminum sem kíkir hérna við hjá okkur og það hafa bara myndast allskyns skemmtileg sambönd út frá því og við fáum heimboð og höldum sambandi við marga sem við kynnumst í gegnum það sko. Til dæmis, eitt dæmi var ég seldi stórt teppi til Austurríkis, myndvefnað, kom hérna fólk bara kvöldi til og bankaði upp á og ég hleypti þeim inn og þau keyptu stóran myndvefnað og síðan fengum við heimboð frá þeim og fórum að heimsækja þau í fyrra og það var gaman að heilsa upp á teppi sitt í Austurríki. Þannig ýmislegt svona sem er skemmtilegt sko. Við bara gerum þetta með að við höfum bara gaman að því og það er engin sérstök plön. Við erum ekkert með nein áform stækkun eða að gera þetta eitthvað öðruvísi. Við bara, sem segir, þetta bara heldur svona áfram með að við höfum gaman að því og þetta gengur svona. Þetta veitir okkur ánægju. Tökur á annarri seríu bresku spennuþáttanna Fortitude hefjast á nýju Reyðarfirði nú strax eftir páska. Segja má að bæjarlífið breyti svip þegar tökuliðið kemur í bæinn en bækistöð þess í gamla frystihúsinu. Fjölmargir Reyðfirðingar og aðrir austfirðingar koma að þáttunum á einn eða annan hátt. Leikarinn Björn Hlynur Haraldsson er með stærsta hlutverk íslenskra leikara í þáttunum en hann leikur lögreglumann sem er giftur bæjarstjórunum. Björn lék nýverið stórt hlutverk í þáttunum Ófærð og hefur því víðtæka reynslu úr kvikmyndabransanum. Mér líður stundum bara eins og ég sé í íslenskri pródúksjón sko. Sem það er eiginlega, ég meina það er helmingurinn af fólkinu hérna Íslendingar það eru Íslendingar hér í öllum deildum og mikið heima fólki sem tekur þátt og þannig að mér líður bara svolítið eins og ég sé í svona góðri íslenskri framleiðslu af stærri gerðinni sko. Ég held að það sé bara allir mjög glaðir að vera hérna. Þetta er svona svolítið náttúrulega allt öðruvísi heldur en þau eiga að venjast sko að allt umhverfið og við erum búin að vera hérna núna í nokkrar vikur og ég held að öllum þau tala allan það en þeim líður vel sko. En svo tökum við allar innitökurnar í London, það er svona allt öðruvísi. Hér erum við alltaf öll saman. Það er svona, maður kynnist fólki miklu betur hér sem ég er að vinna með en út í London þá fara allir í sína áttina bara, þegar tökudagurinn er búinn, þannig að það er svona meira svona social líf hérna. Fólk svona kynnist betur og er meira saman sem er miklu skemmtilega, sem er miklu meira svona eins og íslenskar framleiðslu sem maður hefur verið í, það er svona miklu meiri svona samheldni og meiri svona liðsheild sko. Í báðum þáttaröðum leikur Björn Hlynur lögregluþjón. Það hlutverk hefur hann túlkað í fleiri þáttum og bíómyndum. Við spurðum Björn Hlyn út í persónusköpun hans að baki Erik. Já, þetta er síðasta löggan. Allavega sem ég leik frá byrjun sko, eða svona, ef einhver önnur verði tekin aftur sko. Því ég veit ekkert hvað þau ætla að gera mikið af þessu, en ég hef bara gaman af því sko, en það er good cop og bad cop. Það er ekkert þar á milli sko. Og annarkvort þetta er good cop og þá er hann bara svona saklaus. Fer eftir bókinni, eða þá hann er bad cop. Þá var hann meira bara svona leikinn eins og glæpamaður, þetta er voða einfalt. Áður en við byrjuðum þá sögðu þeir með framleiðendurnir að hann væri voða svona bara góður gæi og væri bara svona í löggunni, hafði engar sérstakar svona hugmyndir sinn frama eða neitt svoleiðis og konan hans er bæjarstjóri og honum finnst það bara allt í lagi og bara svona hann svona siglir áfram í gegnum þetta. Og fyrsta sem ég las þennan náunga var að hann var að sofa hjá bestu vinkonu konuna sinnar. Þannig ég sagði ok, það er eitthvað meira hana. Eftir því sem er gert meira að þessu þá hefur maður auðvitað meira það að segja hvert persónan fer því að maður getur komið hugmyndir að einhverju sem að því að höfundarnir eru að sjá heilt þorp af fólki
og fullt af samböndum og fullt af sögum og sumar halda áfram og sumar einhvern veginn fjara út og stoppa eða fólk drefst. En ég hef lifað af hingað til í þessu og það oft þannig í svona seríum þá veltir maður fyrir sér, þú veist, hvort að maður lifi af seríun eða ekki. Stundum vill maður deyja, stundum biður maður það að fá að deyja ef maður vill losna. Í fyrstu þáttunum sem við gerðum þá var ég bara með svona frekar lítið hlutverk og þá reyni ég bara að mæta á réttum tíma og gera það sem ég hef sagt. En eftir því sem að maður bara kynnist fólkinu betur og svona getur fara að taka sér aðeins meira pláss inn í pródúksjóninu þá fer maður að láta meira í sér heyra. Heimamenn á öllum aldri hafa gengið í ýmis hlutverk. Þegar okkur bara garði var barnahópur frá Reyðarfirði að koma inn eftir tökur. Við spurðum þau meðal annars hvað hefði verið erfiðast í tökunum. Bara hlaupa í bleytu okkar. Það var svona að þið reyna ekki að brosa í þessu. Svo erfið að þegar kom rigning þá var ég bara svo að hálka. Já, við runnum alltaf. Það var spenningur í hópnum fyrir að hitta stjörnurnar. En hvað skemmtilegast við að hitta fræga fólkið? Að fá 5 frá því. Já, sérstaklega. High five. En þau voru öll sammála þegar við spurðum hvort ekki væri skemmtilegra að leika heldur en að vera í skólanum. Jú! Við erum stödd í sútunarstöð Karls Jóhannssonar á þrepi í Eiðaþinghá á Héraði. En hér sútar Karl hreindýraskinn á veturna. Kalli á þrepi, eins og hann jafnan kallaður, lóðsútar 100 skinn á ári og hefur gert 4 ára skeið. Við kíktum til hans á dögunum og fengum að forvitnast starfsemina. Já, Kalli, nú erum við komin hérna inn í vinnsluherbyggi nr. 1. Hér byrjar allt saman. Já, hérna sérðu sýnishorn af hvernig þetta saltað. Það þarf að salta þetta vel út í alla skanga og láta það liggja í viku. En menninni komu bara með þetta svona hrátt beint að dýrinu? Já, flesti gera það nú, en einstaklega sinnum fæ ég þetta saltað og þá bæti ég salti á það og tékka á því hvort það sé rétt gert. Það þarf að salta út í alla skanga. Þegar skinnin hafa fengið að liggja í saltinu þarf að setja þau í bleyti eftir kúnstarinnar reglum og hefur Kalli komið sér upp sérstökum búnaði til að létta sér verkið. Þetta er þessar tromlur sem ég hef búin að koma mér upp. Þetta léttir svolítið á að láta þetta snúast í þessu. Þetta er sett í einn legin sem linar upp saltið og hreinsar öll óhrindi, blóð og annað óhrindi úr skinnunum. Síðan fer ég í þessa trommu það sem er sýra, það er lagt í sýru í 2 daga í hverju tromlu. Síðan er þetta tæki sem ég nota til að skafa fituna af, eins og sér þá var þetta engin stórkostleg verksmiðja, þetta er bara svona hobbygræjur. Þetta er kannski smíðað til að skafa einn og einn broddkost, en ég skef 100 hreindir með þessu ári og það tekur svolítið á. En Kalli, mér var sagt að þú hefðir hannað þetta bara allt saman sjálfur. Já, það er svolítið til í því að vísu smíðaði ég ekki belginni sjálfur, en ég smíðaði undirstöðurnar og kom þessu fyrir. Já, Kalla er margt til lista lagt, en það er heilmikil vinna í að lóðsúta skinn. Á þessu stigi þurfa þau að liggja í hverri tromlu fyrir sig í 2 daga í senn í mismunandi legi. Þegar því ferli er lokið eru skinnin þurrkuð. Nú erum við komin í þetta rými það sem ég strengi og þurrka skinnin. Ég er með svona grindur sem ég... Eins og sést er Kalli mjög laghentur, en þessar grindur í þurrkherbygginu sem hann strengir skinnin á til þerris, hannaði hann sjálfur og smíðaði. Skelli skinnun hér upp á. Býtu, en af hverju er þetta strengt svona svakalega á? Þetta þarf að strekja svona í viku tíma, meðan þetta er þotna þá þarf að klemma þetta allan hringinn og huga því að skinnið sé rétt strekt upp, þannig að líti ekki út eins og fuglaræða. Lappirnar séu svona eins eðlilegar og geti verið. Í hvað er fólk að nota þetta helst?
Þetta nú aðalega bara sem skraut á vegg, best að geyma þetta á vegg, en sumir með þetta á gólfi og sem skrautmóttu. Þetta svo gott skrautsútun sem ég með, þetta ekki sérst ætlast til þess að menn sé að sauma úr þessu, þó að það sé nú kannski hægt, en þetta kallast skrautsútun. En maður sér það að það ekkert neitt skinn eins? Nei, það virðist ekki vera neitt ráðandi tarfur á heiðinni, þannig að það er allur, já, maður sér aldrei neitt skinn eins. Það er allskyns munstur í þessu. Þegar skinnin hafa þornað tekur lokafrágangur við þar sem að Kalli snirtir þau og pússar leðurhlíðana með sandpapír. Það tekur 6 til 8 klukkutíma að vinna eitt skinn, segir hann. En Kalli, þú ert þá greinilega að súta eitthvað meira en bara reyndýr? Já, reyndar eru þessi refur ekki sútaðar hjá mér. Þetta er nafni minn á Sauðárkrók sem sútaði þessi fyrir mig. Ég var í loðdýraræktin í 24 ára eins og frægt er. Og þetta er afræksturinn af svona leifarnar af þeim skinnum sem við framleiddum við hjóninu á sínum tíma. En hins vegar hef ég verið aðeins að súta refaskinn og eins lambskærur og smá lambaskinn og það er raunin hægt að súta hvað sem er ef viljinn fyrir endi. Fólk getur komið og bara þú getur gert hvað sem er? Ekki segi ég hvað sem er en ég reyni allavega. En þið voru með refabú, segiru. Hvenær hættuð þið því? Við byrjuðum 82 með refi hér og síðan bættum við minku við 88 og hættum síðan 2005. Þá gáðumst við endalega upp á þeim búskap. Var ekki erfitt að leggja árar í bát með það? Jó, þetta var það erfitt og sérstaklega verið búin að eyða öllum þeim árum og þessa miklu vinnu í það, en maður lifði alltaf í voninu að kæmi að því að maður fengi greitt fyrir sína vinnu, en hún kom aldrei ekki meðan við byggum. Og hvað gerðu þið í framhaldinu? Við fórum bara á almenna vinnumarkaðinn og stunduðum svona ýmsa vinnur og síðan fórum við að hugsa hvað við ættum að nýta þessa skála. Við vorum búin að byggja hérna 2200 fermetra á húsum og fórum að hugsa hvað við getum nýtt þau í og það var úr að við fórum að bjóða til leigu undir fellihýsi og hjólhýsi. Já, raunina bara allt sem fólk þarf að geyma, tökum við að okkur að geyma. Og svo er það að súta? Já, síðan bættist þessi sútunavinnu við sem við erum búin að vera með síðustu 4 ár. Það er aðeins 2 hér á landi sem bjóð upp á þá þjónustu að súta skinn og er Kalli annar þeirra. Hann segir samt ergilegt hversu mörgum skinnum er hent á hverju ári. 500 til 600 skinn eru grafin árlega og það vill hann sjá breytast. En hvernig sér hann framtíðina á sútunastöðinni fyrir sér? Ég tek nú bara 1 dag í einu, en það verður bara komið ljós hvernig þetta fer allt saman, hvort það verður aukning í þessu ekki. Mér finnst þetta ágætt að fá svona 100 skinn. Ég er svona cirka 3 mánuði á þessu og það er komið vor og þá fer maður bara að grísja skó eða gera eitthvað annað gáfulegt. Kynslóðin sem nú vex úr grasi er svo fyrsta sem horfir fram styttri ævi heldur en hinn næsta á undan. Þetta stafar að miklu leyti af hreyfingarleysi. Talið er að lífið styttist að meðaltali 5 ár. Til að hvetja Austfirðinga til að hreyfa sig stóð Ungmenna- og íþróttasamband Austurlands nýverið fyrir námskeiðinu Leikum okkur. Þar var áherslan á hreyfingu og jákvæðan tilgang. Kennarar voru Jörgen Nílsson, leiðbeinandi í Ungmenna- tómstundabúðum UMFÍ á Laugum í Sælingsdal, sem dró þátttakendur með sér í 4 leiki, og Sabína Steinunn Halldórsdóttir, en hún hefur þróað fræðslu hreyfingu barna í náttúrunni. Jörgen er ekki með hefðbundna leiki eins og fótbolta eða handbolta. Fæstir hafa áður prófað leikina hans, en það tryggir að allir byrja á jafnréttisgrundvelli. Þannig gera allir sömu mistökin fyrir framan aðra í fyrstu. Og í gegnum hreyfingin fá við betra helsu, en við gerum það aðlega ekki hjá okkur minnstu kosti að því að það er holdt. Við gerum það því það er gaman og er það svo líka holdt að sjálfsög bara auka pluss. Svo gerum við líka leikinni að því það er auka kreatífu hugsun og þroskun, hreyfi þroskun hjá krakkarnir sem koma til okkur. Við gerum mistök, ef við gerum ekki mistök, þá gerum við bara það sem við kann nú þegar
og rauninu verið ekkert að læra nýtt. Så til þess að koma okkur áfram, þá verðum við svolítið að pröfa, og þegar við erum að pröfa nýtt, þá við að gera við mistök, og gegnum því við helst svolítið að læra frá þessu. Þú tala mikið þægindaramma, af hverju skiptir máli að reyna á hann? Þægindaramma skiptir rosalega mikið máli, því þegar við kemum út fyrir ramman, við að upplifa og pröfa nýja hlutir. Þegar við svo komum tilbaka, þá tökum við smá endurgjöf. Hvað var það sem gerast þegar ég var út fyrir þægindaramman? Og þá upplifa mann og læra mann rosalega mikið sjálfan sig. Og þess meira þú veit sjálfan þig, þess betra þú í að brjóta niður vekki sem þú getur sett upp omkring sjálfan þig, svona vekki sem heitir, nei, þetta langar mig að kunna en ég geta það aldrei. Så allt í einu sér við, ég kann mikið meira heldur en ég trúi, eller ég trúi ég gætt. Og så lægger vi vekkene ned og bruger til afskorene i stedet. Og þess flere gode afskorene vi getur sett okkur sjálfu, þess meira sterkar man som indstakling og får meira sjálftröst og trú og man getur meira. Erum ekkert vandræðalegir þegar að byrja í sumum leikjunum? Jú, en sjálfsög þurfa stundum að vera smá vandræðalegt, en það sem vandræðalegt verður við að breyta yfir í það sem fyndin og skemmtilegt. Við horfum upp á hver annan, gera hluti sem við erum ekkert vana að gera, og þá byrjum við hægt og róligt að flýsa á henni og uppgöta sjálfur, ég er sjálfur að gera það. Og þá verður þessi flýs yfir í að vera alveg brós som kommer fra hjertene, og så kommer det yfir í að vera bara beinledes hlátur, og så vi bara allir komið þéttar saman. Gaukboltar notar við alveg rosalega mikið, af því þetta bæði góð samhreyfing og þetta líka rosalega gott til að kenna krakkarnir að halda góð einbeiting og fokusera bara þessi eini hlut sem man hefur fyrir handen núna. Efni Sabínu kallast færni til framtíðar. Það fjallar hvernig hægt að nota náttúruna til að auka hreyfifærni barna með frjálsum leik sem örvar leið margs konar annars konar færni. Flestir myndi halda það, það sé bara eitthvað náttúrulegt sem gerist, að við bara fæðust og við bætum smátt og smátt hreyfifærni okkur og þroskinn verður allt meira og meiri. En það einungis þannig að það eru til börn sem að þetta gerist ekki sjálfkrafa hjá þeim. Við þurfum að kenna þeim, við þurfum að virka þeim, við þurfum að örfa þeim, við þurfum að gefa þeim tækifæri til þess að ögra sér sjálf og takast á við nýjar og nýjar áskorunni þegar þau eru yngri sem að síðan kannski kunna þá að takast á við þegar þau verða eldri þegar að mæta þeim á seinni árum. Eins og ég segi bara unglingsárinu líka að þetta mynda með sér seglu að þegar þau eru að takast af ykkur áskorunir að þau geti þá mætt þeim sjálf og óstudd. Það bara þannig að það ekkert lífan plástus, við verðum að fá að detta til þess að þroska okkur og læra af reynslunni. Við erum ekki alltaf til staðar fyrir börnina, ef þau fara upp á hlutin eða klifra upp á grjótið eða klifra upp á veggina þá verða þau komið sér niður sjálf. Því að þá líka fyrst kannski reynir á þau, ef þau komið sér niður sjálf, þá geta þau þetta, þá kunna þetta, þá getum við treyst þeim, en þá frekar í aðstæðanum. Og þau eru upp í staðið að þá kyrrsetu lífstíllinn miklu hættulegri heldur en einn plástur á viku fyrstu æviárin. Börn hafa færri stundi til þess að leika sér frjálst, það svo mikið skipulag, þau eru verið að skutla þeim og sækja þau á hinar þessar æfingar og tónlist eða aktivitíð sem hvað sem þau eru að taka þátt í þeirra áhugamáli eða kannski oftar en ekki áhugamál foreldrarna fyrir börnin sín. En frjálsi leikurinn ofboðslega mikilvægt tæki, hann mikilvægt fyrir börnin. Þau ekkert bara að fara út að leika sér, þau eru að fara út að læra og leika á sínu forsendum, í sínu umhverfi af þeim hlutum sem þau fá upp í hendunar. Af hverju frjálsi leikurinn svo mikilvægur? Rannsóknir sýna það að börn sem fá tækifæri til að leika sér í frjálsum leik reglulega þau búa við betra hristi heldur en önnur börn. Það eru færri veikindadagar hjá þessum börnum. Það eru betra hristi, betri lífleika, betri samhæfingu. Það allt sem mælir með frjálsa leiknum. Plús það að þau eru á fullu kannski allan tíman. Eru þau búin að banna mikið? Ég kannski ekkert var vinsæl þegar ég segi það. Já, mér finnst það stundum að þegar við heyrum kannski úti að við erum að skilja på þessu börni fá ekki hlaupa svona hratt og gæti dotta á meiti, ekki klifra þarna upp og gæti dotta á meiti. Frekar að vera til staðar, veita öryggi, bara við það rétt að setja kannski fingur í fingur eða hönd í hönd og veita þeim þannig öryggi að þá erum við líka að hjálpa þeim að mynda þessa seglu, geta sjálf og tala nú ekki það að fá að upplifa þessa tilfinningu, sigur tilfinningu þegar 4-5 ára bara ég gat sjálf. Umhverfið á við meira en náttúruna þótt hún sé þar í aðal hlutverki. Það allt sem umleikur okkur en við höfum sérstaka þörf fyrir náttúruna.
þegar ég tala umhverfi þá hef ég ekki verið græna náttúruna endilega alltaf, heldur umhverfi okkar það stækkar alltaf og stækkar og stækkar. Það verður frá því að vera kannski dagmóðir og leikskóli uppi því að vera í dag eins og unglingur komist í tengsli við Kína með einu smelli í snjallsímann sinn og það umhverfið okkar. En náttúran skiptir öllu máli. Fá D-vitamin sem skortur hjá okkur Íslendingum á, fá N-vitamin eins og við köllum það svolítið í þessum fræðum varðandi hreyfi hérna ferðina og náttúruna. Fá náttúru í líkamann okkar, fá græna náttúru til þess líka að þroska okkur og þróast.